ma khlainai. Chini a chobao kwbangma chaya din phainai, ma chaya wngnai, ma nungya wngnai. Kintu chwng EM, CM wng tongnai rok, chwng kintu achugwi tongya, ang nono sawai. Chwng achugwi tongya, chwng chesta khlai tongo. Rajya sarkar chwngno rang rimani kasui tongo. Chini borom rang EM oro tongo. Bo soho chwng thanglaikha rajya sarkar thani. Chini manthai chwngno je committed rang, a committed rang no tini jotono kasujak hai. Hai phano chwng bwthagwi tongo. Chwng Bharat Sarkar bai kok sai tongo, Ministry of DoNER bai kok sai tongo, NEC bai kok sai tongo. Onek borok rok YouTube o tini Raymond's company ni kaisa chakri no twiwi faltu faltu comment ang YouTube o porikha. Ang takhuk soho sana muchungo, private chakri jemon borokno sonirbhor khai mano, government chakri bo borokno sonirbhor khai mano, abo chwng sio. Kintu government chakri no borok torjakmani karon tamo? Aro khe samung tangya phano beton manwi tongo. Abono ekmatro kintu borok muchungmani. Government chakri bo pension kwrwi kha, private chakri bo pension kwrwi. Kuno kuno khetre private company se government ni slai beton rwo. Tini chini ADC o jara DRW chakri mannai rok, borok beton matro 7000. Tini Raymond's company ADC bai mili juli babe Khumulwng o je tailoring recruitment program choli tongo tabuk, agami 27 tarik jora cholinai, entry level tailor ni beton wngnai 10,000 taka. Ebong bini tongjaknai chajaknai sompurno babe free Bengaluru hai sohoro. Ebong ADC ni montri rok thangwi, officer rok thangwi jaga naimani pore chini borokni je tailor thangnai rokni hostel rok kaham khe naimani pore no chwng certificate rimani pore se first class train no borokno twlangwi Bengaluru o a tailoring training ebong poroborti somoi chakri rijaknai. Tam onek kichu nai. Tini chini borok phatar thang chakri khaiya ba? Madhav Debbarma, United States of America chakri khaio. Sukanta Debbarma Australia chakri khaio. Bini bihirok bo aro Australia o nursing khlai, borok bo nursing ni chakri khlaio. Tini Tripura rajyo o kormosongsthan khaikani to borok sao. 23,000, 24,000 borokno kormosongsthan khaikha, khade khlaijakha ba? Kwbangma prosnoni jobab chwng tini manya. Kintu chini naharmung takhukrok, 2023 o Tripura rajyo khomota phainani, that is not our dream. Be very clear. 2023, 2026, 2028, omo chini mul lokho ya. Election ni chwng ma batainai. Ebong chwng ma jitinai. Kintu chini asol naharmung, chini statehood mannai, chini rajyo mannai, chini mukhyamantri mannai, chini swarashtra montri mannai. Tini nini Joynogoro jodi police case khlaikha, murder case ni ekta ghotona wngkha. Tini nongoro murder case sab case hijaknai, Tipra Mothani sobcheye active leader rokni birudde case wngnai. Ang senior no khai. Kebo khun khaikano asol khunin kok bad rwdi, Tipra Mothani kuno active worker ba leader bumung case wngnai. Ekta neta ni chini thani kuno power tongsio je Champaknagar outpost ba thana, Jirania thana no sawi police ain ta rohordi hwnwi sanani khomota to tong chini, kemni kwrwi. A khomota manna khe chini statehood chwng manna nangnai. Rajyo chini thani ma tongnai. Wanjwirok sao, সবটা তো আপনাদের, পাহাড় আপনাদের, এত সুযোগ সুবিধা আইতাছে, ST ni sujug subida phaio, ADC bo mano, rajyo bo mano, আর কি চান আপনারা? Ang wanjwirok sao, আপনাদের সব সুযোগ সুবিধা দিমু, মুখ্যমন্ত্রী rajniti no yakarwi chini mukhyamantri dola norok tongo. Bo gosina borok gosi. Bui o phan no kaisa jaga chwng proyog khlai ya khe dophani mungsa samungo abo nai. It is so good. Right time o tini Bijoy Kumar Rangkhol phano wngkha, chini Da Chitto phano wngkha, ang phano wngkha. All our leaders, we have realized this is the time probably thansa khlai movement khlaiya sara chini thani kuno tei bikolpo lama kwrwi khe. Ebong tinibo jara